Se tira la cintura y la pega de un color porque una pelea. Por favor, Lucía Eduardo, de tu equipo categoría, Lucía Isabel, la nueva Santísima, pasen por Santa María de González.